بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик. Делахь, вай тахана вай хьегалчу агӀор вай къахьегча, АллахӀ Дала вайна цхьа а шеко йоцуш толам лур хилар цу тӀехь вай шеко яц. Вай хӀораммо вайна тӀера дӀадуьйла а делла, вайна чуьра дӀадуьйла а делла, вай къахьега дуьйлале, АллахӀ Дала вайна цхьа а шеко яц тахана толам лур хилар цхьа а шеко яц. Цундела аьлча Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накъосташна а АллахӀа и белла, цу хенахь таханчул а халох дара иза балийта. Тахана вай ойла йича кху дуьнен тӀехь миллиард-полтора бусулба нах бу, цу хенахь 5000 хилла, цу хенахь 10 000 хилла, оцу 10 000 долу дуьне вахьтаӀдина. ТӀаккха иза вай ойла йича хьекъале хӀума дац иза. Хьекъале хӀума дац, хьекъало тӀелоцу хӀума дац иза. Амма иза цу тӀехь вай цхьа а шеко яц. Иза хилла хилар, иза долуш хилар. Цунах уггар хьалха вай нийсонан тӀе гӀерта дезаш ду, нийсо лакха айя езаш ду. И нийсо вай хьала аййохь, и нийсонан вай тӀе гӀертахь, вай дегӀан лаамаш Ӏадда а битина, вай халахетарш, дийцарш, эларш, бахарш Ӏадда а дитина, вай куьг цхьаъ хилла, дӀадоьлхахь, вай толам хир бу. Вай буьйцуш болу куьг цхьаъ хилар, уьш шайн нийсачу новкъа тӀехь болу, Дела цхьаъ веш болу нах бу вай буьйцуш берш. Дела цхьаъ веш болу нах бу вай. Тахана вайн ма хаара, кху дуьнен тӀехь дуккха а тайпа бусулба нах бу, цхьаберш бусулба болуш бу, боцуш берш бу, тилбелларш бу, шиӀиташ бу, суфисташ бу, массо а тайпа бу уьш. Амма вай буьйцурш нийсо лоьху а лоьхуш, хӀунда аьлча уьш къематде тӀедаллалца хир болуш бу нийсо лоьхуш берш. ТӀаккха и нийсонан тӀе гӀоьртар берш, тӀе гӀоьрташ берш, уьш Делан Элчано цунах кхаъ баьккхина а бу вайн: «طائفة من أمتي». ТӀаифат аьлла-кх цо, тӀаифата кӀеззиг йолуш йолу тоба ю, шен умматехь массо а хир а ю шуна, нийсонан тӀе гӀертар йолуш ю шуна, нийсонан тӀехь дӀагӀертар ю шуна, оха дуьнен тӀера мел долу хӀума цунна дуьхьал далахь а, нийсонан тӀехь дӀагӀоьртар болуш бу шуна уьш аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна бехир дац шуна наха шайх лаьцна дуьйцуш дерг. Вайн ма хаара, тахана цхьа жимма а хӀума дан гӀерташ волу сага, цхьа жимма а Делан некъа тӀехь къахьега гӀерташ волу сага тахана клеймо а тухий, массо а тайп-тайпана къамелаш деш, баьхьа гӀерташ, тиша гӀерташ, цуьнца хьогӀ лоций, яхь лоций, тахана вайн гуш ду-кх и хьал, тахана шаьш а ца до вай, вай ваьш а хӀумма а деш дац вай, и деш верг а ца вуьту вай тахана. КӀеззиг бен боцуш, и деш берш а тахана уьш баьхьа бан гӀерташ, царна тӀе цхьа хӀума цӀе тоха гӀерташ, уьш зачморить бан гӀерташ, массо а тайпа къахьоьгу тахана, цхьа гинен пӀелг тӀе пӀелг тоьхна хӀума деш боцуш болу нах тахана вахьа хевшина дехьа-сехьа, массо а тахана зивака а хилла, вехаш ма вуй тахана дехьа-сехьа вахьа хевшина чаташ чохь комментариш язъеш. И тӀом бу вай тахана беш берг. Тахана и тӀом мел бу, вайн тахана беркат хир дац. ХӀунда аьлча тахана цхьа элементарно долуш долу вопрос хьа а лоций, дин чохь дуккха вопрос ма дай, цхьа вопрос хьа а лоций, оцу вопрос тӀехь вовшах урс детта вай, вовшах такфирш до вай, вовшах цӀий Ӏен до вай, цхьа вопрос хьа а лоций. Цу тӀе ца догӀуш, нийсонан тӀе ца догӀуш ду, и нийсо тӀе ца лоцуш, вай и нохчалла хьала а доккхий, шен сой, ас сой аьлла хьала а доккхий, динна дӀадолу оцу саги, иштта метте ма даьллахь. Цундела тахана уггар хьалха вай ваьш тӀера дуьйладала дезаш ду. Тахана вай кийча дац. Суна гуш долу хӀуманца вай тахана кийча дац, вай кийча доцунна тахана вай сийсаз ду. Тахана вай сийсаз ду, вай кийча доцунна дела. Вай кийча ма хиллехь, АллахӀ Дала, АллахӀ вайна ма сийлалла езаш ма вай, вайга и сийлалла лахаш бохуша, вайга хьабохуш ма ву иза, шена муьтӀахь хили, ша бохург дайя, тахана дӀагӀой шу сийлахь хир ду боху вайга АллахӀ Дала. Амма вайна ца еза и сийлахь хилар. Сийлахь хила а ца лаьа вайна, вайн тахана сийсаз хилла лайш санна, кху дуьнен тӀехь мос меттиг баха а бовла меттиг йоцуша, мохк боцуша борс. Тахана вайн мохк Дала хӀунда ца ло хаьий шуна, тахана вай дурсахьа, оцу махка вай дурсахьа, вай пхи шаре девр ма дац тахана, массо а вовшах урс диттина, вовшах тур диттина, вовшах герз диттина, вовшах такфирш дина вай тахана, вайн хьал вайн гуш ду-кх вайна, дин девза бохуш, дине гӀерташ бу бохуш болчу наха иза лелош хилча, тахана миска нах, простой нах буьйцуш бац вай. Цундела вай кийча ма хиллехь, АллахӀ Дала вайна толам лур бу, амма вай цу тӀе гӀерта дезаш ду, вайга далаш дерг дан а даш, вайга барт балахь барт баш, къахьоьгахь къахьоьгуш, хӀораммо а шега хьегалчу агӀор хьоьгуш ду и къа. Тахана дашаца хьоьгучо дашаца хьега деза иза. Ахчанца хьоьгучо ахчанца хьега деза и шен дакъалоцуш. Тахана шена язъян хуучо, шега баллачо хӀуъа болх бина тахана, вайн ма хаари, Делан дош вахьтаӀда гӀерташ, Делан дош даржа ца даржийта гӀерташ, Делан тоба яржа ца яржийта гӀерташ, тахана мостагӀо цунна цӀогарша а беш болх ма буй, дийнахь-буьйсанна бийша а ца буьйш, гӀатта а ца гӀоттуш. Тахана вай дан дезаш ду иза иштта. Тахана вай иштта хилахь, вай дӀагӀерташ хилахь, вай къахьега лууш хилахь, вай цхьа пайда бан лууш хилахь, хӀора а цхьа дакъа лаца лууш хилахь, тӀаккха цунах пайда хир бу. ТӀаккха цунах толам хир бу, тӀаккха цунах АллахӀ Дала вай сийлахь дийр ду. Амма тахана цхьанне бага а хьовсина, меллиг вехаш ву, масалан, окхо хӀинца къаьхьа дийр ду бохуш. Цунах вайна хӀума а дийр дац, хӀунда аьлча вай цхьана сагига хӀума далар доций вайна хаа деза. Тахана вай цхьаьна ца хилахь, вай барт ца хилахь, вай къахьоьгуш ца хилахь, цхьаьний дӀагӀерташ ца хилахь, тахана я соьга а хӀума далар дац, я кхечуьнга хӀума далар дац, цхьана сагига, 10 сагига хӀума далаш дац. Иза окху дуьнен тӀехь цхьанна дега и хӀума дан деллехь, ша цхьа хӀума дан деллехь, и Делан элчано дина хир дара. Цуьнга цхьа хӀума ца делла, 13 шарахь къахьегна Делан элчано шега оццул хаза багахь мотт болуш, оццул Дала шена луш билгалонаш йолуш, вахьдурш Къуръан долуш, оккхул яккхий знаменаш йолуш, хуьлуш, Делан элчано хӀума а ца делла 13 шарахь. Иза вайн масал ма дай иза тахана. Иза вайн боху хӀун ду вай тахана, жамаӀат хила, цхьана а хила, меллиг, Делан элчано ма-аллари, и цхьа строение санна вай вовшах дополнять деш, и пирамида хьала а йоьлхуш, хьала а йоьдуш вай ца хилахь, тахана вай цхьа хӀума а дийр дац. Цундела хӀораммо шега хьегалчу агӀор къахьега деза, лацалучу агӀор дакъа лаца деза, олуш дерг дика ала деза, ца олуш дерг, шега дика ала дацахь, Ӏад Ӏе веза бусулба саг, хӀунда аьлча тахана АллахӀ вуй ма хаьий цунна шена тӀехь бӀаьрг биллина. АллахӀ вуй ха ма хаьий цунна, цунна ша гуш вуй ма хаьий цунна, мел чӀогӀа и комментарий чохь къайлаваьллехь, нахах лийча гӀертахь а, АллахӀана ша гуш вуй ма хаьий цунна. Цундела вай тахана интернет чохь майра а ду вай, вовшах тур даккха а кийча ду вай, вай цӀий Ӏанда а кийча ду вай, Делан мостагӀий муртачу Ӏадда битан. Тахана билггал хьайн мостагӀа вуй хуушехь, хьайн вешанна тӀехь кега а деш, капат а деш, цуьнца бен окху дуьнен тӀехь цхьа а мостагӀа доцуш санна лела дезаш дац вай. Цундела вай кхайкхам бу массаьрга а шайга хьегалчу агӀор къахьегар, олучу хенахь дика дерг алар, хьоьгуш хилахь шега хьегалчу агӀора къахьегар, юьстахваьлла ца Ӏар дуй. Тахана юьстахваьлла, хьуна хьо цхьаъ бен вац моьтту, хьо санна 100 вон, 300 вон, 1000 вон, юьстахваьлла Ӏаш. ТӀаккха хӀума деш верг тахана, ахьа пӀелгаш, 10 пӀелг хьала а айбина, Ӏа дагарбахьа, и 10 пӀелг а тоьар бу хьуна. Дагарба болх беш болла, цхьа къахьоьгуш болу нах хьо лаха гӀертахь. Цундела вай тахана къам 2 миллион, 3 миллион, масалан, 2 миллион хилийта вай. 2 миллион вай къам вай дийцича, кхидӀа нах вай ца бийцича, тахана вайн юкъахь къахьега лууша, къахьоьгуша дукха нах бац. Цундела вай жимма къа а хьоьгуша, вай дӀагӀертахь, иншааллахӀ, АллахӀ Дала беркат дийр ду вайн. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. АллахӀ доьналла лойла-кх вайна, АллахӀ Дала тавфикъ а, доьналла лойла-кх вайна чекхдовла кху дуьнен тӀехь, юхадевлла а доцуш, юхадевлла а доцуш, АллахӀ Дала чекхъе лойла-кх вайна. Кху тӀехь къахьега, кху тӀехь дӀагӀерта, тахана, иншааллахӀ, вай балхачу агӀор болх бийр бу, самса а боккхур бу, къа а хьоьгур ду, вай дӀагӀертар ду вай, иншааллахӀ, кхидӀа дерг АллахӀ керахь ду, вай бахьанаш леладичхьана девлла, цундела беркат а Делера ду, вай къахьегчхьана, вайга хьегалчу агӀор къахьегчхьана вай девлла, иншааллахӀ, вайна цу тӀехь АллахӀа тавфикъ лур ду, вай дӀагӀертахь дуй, гӀарт даьлла, тахана Ибн Таймия хьахдина ду-кх Ибн Таймияса, «Антал джамаӀату валав кунта вахьдак», аьлла-кх цо, тахана хьо нийсачу новкъа тӀехь хьо цхьаъ бен ца виснехь а, дӀагӀерталахь, АллахӀ Делан элчано шен хьадисгахь хьахийна йолу жамаӀат хьо ю хьуна аьлла. И жамаӀат жима хилахь, мел кӀезиг хилахь уьш а, уьш дӀагӀерташ хилахь, АллахӀ Дала царна беркат лур ду, иза Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаам бина а ду. Цундела вайна хаьа, тахана вай тарихе вай хьовсича, тахана цхьана адамо къоман тариха ерзо йиш йолуш ду. Цхьана адамо. Цхьана адамо къоман тариха ерзо йиш йолуш ду. Но и цо ерза маца йо иза? Цо оцу хӀуманах теша ма волаллехь ерзайо цо иза. Тахана соьга хӀума далар дац, ас хӀуъа леладахь, цхьа а хӀума хийца а лур дац бохуш цхьа пораженческий настроение йолуш ву цхьаболу нах. И иштта настроение хилча, цуьнга цхьа а хӀума далар а дац цуьнга. АллахӀ беркат дийр дац цо мел чӀогӀа леладахь а. Амма тахана ас дийр ду яра, ас со дӀагӀуртар ву, ас сайга далар дийр ду, ас къахьоьгур ду бохуш дӀагӀертахь а, иншааллахӀ, далар ду иза. ХӀунда аьлча тахана боьхалла тӀехь а, тиларш тӀехь а тахана вайн ма хаъара нах къахьоьгу, и тиларш яржо гӀерташ, и шайдаг чекхдаккха гӀерташ, и ша мел чӀогӀа йоккха тиларш елахь ша яржош яга, цу тӀехь къахьоьгу-кх цо. Дийнахь, буьйсанна, цхьанхьа воьдуш, вукханхьа воьдуш, цхьаъ реза ву гӀерташ, важа реза ву гӀерташ тахана къахьоьгу-кх цара. Ткъа тахана нийсонан тӀехь болуш болчу наха Делан динна Делан дине кхойкхуш болчу наха илла а билла а хьега дезаш ду и къа, вижар доцуш, гӀаттар доцуш. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Адамани Нухьани юкъахьа билггал вайн девзаш долу хӀуманца, цу юкъахь элча хилла вац, цу юкъахьа тавхьид хилла ю, Дела цхьаъ веш хилла ду, Ибн Ӏаббасо хьаха ма-дарри, Нухьани Адамани юкъахьа 1000 шо хилла аьлла цо, цхьайолчу меттехь 1000 шо хилла аьлла ду, цхьайолчу меттехьа 10 чкъор хилла аьлла ду. ТӀаккха муха а хиллехь, дикка хан хилла цу шинна юкъахь, тӀаккха и Дала Къуръан чохьа билгал до, ша бахийтина хилла болу элчанашна юкъера дуьххьара элча Нухь хилар билгал до. Вай элчане къамел дечу хенахьа, ша хьо элча вахийтинера, Нухь ма вахийтарий, цул тӀаьхьа бахана болу элчанаш ма бахийтарий аьлла. ТӀаккха Нухьа дуьххьара элча хилар Ӏеламчу наха билгал до, адаман вайтина хилла волу. Адаман вайтина хилла волу дуьххьара элча хилла, цул хьалха тиларча хилла яц олу Ӏеламчу наха. Тиларча хилла яц, адаманна а хьашт хилла дац элча вайта, хӀунда аьлча уьш Дела цхьаъ веш хилла. Дела цхьаъ вар именно тавхьид гал ма даьллехьа, дуьххьара тавхьид гал ма даьллехь, иза Нухь-пайхамар заманехь хилла. И тавхьид гал даьллачул тӀаьхьа Дала элча вахийтина адаманна. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цу хӀуманна тӀехь Ӏеламчу нахана юкъахь боккха къовсам бу иза, цараха элча мила ву, пайхамар мила ву аьлла. ТӀаккха цара Ӏеламчу наха, ну, дукха болчара хьахдо иза, и пайхамар мелла дарж доккхох долуш ву, элчанел а. ТӀаккха пайхамара дукхачу хьолахьа керла жайна доссош хилла олу цхьаболчара. Цхьаболчара пайхамар, то йоккха разногласие ма ю цигахь, уьш хӀун башхалла ю пайхамарний, элчанний юкъахь. ТӀаккха и цара муха олу, хӀора пайхамара элча ву, амма мел волу элча пайхамар вац олу цара. Мел волу элча пайхамар вац. ТӀаккха и дукха болчара хьахош дерг пайхамар цхьа керла жайна я керла дустур доссоша, тӀаккха кхидӀа элчанаша цунна тӀаьхьа тӀебогӀуш берш хилла олу цара. Масала, Муса-пайхамара керла жайна доссош пайхамара элча а ву, амма Муса-пайхамаран заманехь хилла болу, масалан, хуьлу иза ХӀарун, ЮшаӀ, цунна тӀаьхьа баьхкина мел берша, цунна тӀаьхьенах болуш болу мел берша элчанаша, уьш элчанаш хилла олу цара, Таврата тӀечӀагӀдеша, Таврата керла доккхуша, дицделларг юхадерзош, исказить динарг тодеш, цу тӀехь къахьоьгуш хилла уьш, Ӏийса валлалц. ТӀаккха Ӏийса вайн ма хаари, керла жайна дахьаш веана пайхамара элча а ву, иштта дукха болу Ӏеламчу наха хьахош дерг иза ду, и пайхамара мелла лекхох хилар элчалла. Амма цхьа хьо кего велча, цхьа билггал цхьа нислуш определениш яц уьш. Исключениш го хьуна, то есть ца догӀуш меттигаш го хьуна и определени. Цундела уьш кхин йоккха башхалла яц цу юкъахьа, хьагуш долу суртаца, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цу хьокъехьа Ӏеламчу наха билгал дина, керстанеха арми юкъе ваха мегаш ца хилар, иза керстанал хилар, амма Ӏеламчу нахана юкъахь болуш болу къовсам иза хӀун ду, и хӀора а цу юкъе ваханарг, цо дакъа ца лаьццехь, хӀора а цу юкъе ваханарг керста хир ву вац аьлла, цу тӀехь мелла къамелаш ду, амма Аллаху аӀлам, герга дерг, и хьо арми юкъе вахарцани, хьо церан эскар юкъе вахарцани, иза дин дохоша, адамийн дин дохоша къа хилар. Иза Ӏеламчу наха хьахдеш ду иза, шаьш и ша керста эскар дуьйцучу хенахь. ТӀаккха цу юкъахьа, масалан, нуьцкъара ваханчунна бехказло хир ю Далла гергахь, нуьцкъара ваханчунна. Амма нуьцкъара вахана воцуш волу сага, цунна бехказло, Аллаху аӀлам, хир яц, хӀунда аьлча иза цига ваха бакъо йолуш вац. Цо, масалан, Делан элчан заманехьа а, вай масала хьовсича, Делан элчан заманехь, Делан элчанна дуьхьал арабевлла хилла болу мушрикаш тӀом бан царна юкъе бусулба нах арабевлла, уьш цхьа нуьцкъара баьхна ца хилла ара. Кхерам тесина арабаьхна хилла-кх уьш, масалан, арадовла дезаш ву аьлла дуй. ХӀунда аьлча Меккехь Ӏийна уьш, кхин бахьана долуш соьца ца хилла уьш цигахь. Шайн цӀенош, даьхний, зударий, шайн хӀусамаш хӀитта ца ловш, Ӏийна нах хилла-кх цигахь Делан элчан заманехь. Уьш Делан элчан дуьхьал арабевлла. ТӀаккха арабевлча, уьш царна юкъе цхьаболу нах Делан элчан эскаро байина. И байича оцу меттехьа АллахӀ Дала аяташ доссийна, вай хьалха дийцара уьш. ТӀаккха иза церан хьукма АллахӀ Дала, царна бехказло ца елла-кх царна АллахӀ Дала. Уьш цигара дӀабаха безаш хилла, уьш арабовла йиш йолуш ца хилла. ТӀаккха цара Делан элчан дуьхьал эскаран тӀом бан, я цаьрца дакъа латта, даже цхьаболчара уьш вообще тӀом беш ца хилла боху. ТӀом беш цхьа цу эскар юкъахь хилла-кх уьш, иштта тӀехьа. Держаться деш хилла, царна юкъахьа Делан Элчан деваша Ӏаббас ву. Ӏаббасна а Делан Элчано бехказло ца елла, иза кера а вахана, оцу тӀам тӀехь кера а вахана, ахь хӀун дуьйцу ца хаьа суна, цо ша иман диллина ву аьлла хилла Ӏаббасо Делан Элчане, ахь хӀун дуьйцу ца хаьа суна, амма хьо тхуна дуьхьал хилла долу эскар юкъахь вара аьлла Делан Элчано. Тхуна хьагуш долу хӀуманца хьо тхан мостагӀашна юкъахь вара аьлла. ТӀаккха цо иза дӀа ца хецна, цо иза выкупить вина, то есть откупиться дайтина цо цуьнга. Цхьаболу керстанаха откупиться дина цигахь ахча долчара. ТӀаккха иза керстанийн хьокъехь вайн ма хаари, дайша йолуш хӀума ду. ТӀаккха иштта хьал хилла цигахьа Делан Элчан заманехь, цундела эскар юкъе вахана волу сага, цо церан хьукам хьаоьцуш ду, цо цигахь тӀом бинехь, ца бинехь, цу юкъе вахарца, бусулба стеган бакъо яц керстанехан эскар юкъе ваха. ТӀаккха и вайн ма хаари тахана долуш долу эскарш, мел дерш а керстанехан эскарш ду вай, керста хӀунда олу, Турция елахь, хӀуъа елахь, Нохчийчоь елахь, башхалла яц иза. Уьш цхьадерш Россин кӀел доьгӀуш ду, цхьадерш Европан кӀел доьгӀуш ду, эскарш ду-кх уьш. ТӀаккха уьш Делан дуьхьа арадевлла эскарш, вайн хьагуш суьртехь цхьана дан а дац, то есть пачхьалкхан эскарш дуьйцу-кх вай. ТӀаккха иза уьш, масалан, муьлххачу хенахьа, цо цу юкъахь непосредственно, цу юкъа ваханчу моментехь цо тӀом ца бинехьа, цунна, да, цунна преступление кӀезго хир ю, но иза цу эскар юкъахь хиларца, царах дӀатарлуш ву иза вай дин гергахь. ТӀаккха цунна хӀун агӀо яра, масалан, цо откупиться дан деза цо, вайн ма хаари иза хӀорани, хӀора пачхьалкхехь хуьлуш ю и меттигаш, Россияхь хуьлу уьш, Турцехь хуьлу, массо меттехь ду-кх иза. ТӀаккха цунна откупиться дан аьтто бацахь, таро яцахьа, цо шега лелаш долу бахьана леладо цо. Я, масалан, махкара вала везахь, махкара волу иза, цига ца вахархьама. Я деша воьдахь, деша воьду иза, цига ца вахархьама. Вайн ма хаара деша ваханарг цига дӀа ца вуьгу. ТӀаккха бахьанаш дан ма дай леладичхьана, فاتقوا الله ما استطعتم аьлла вайга. ТӀаккха цо, масалан, иза ша ваха йиш йолуш вац, ша дӀавуьгахь, ша сийсаз вес дӀавуьгур ву ша, ца вуьга, иштта дӀавуьгучул а ша, масалан, ша добровольно гӀур ву ша аьлла, боху бакъо йолуш вац бусулба саг. Тахана вайна АллахӀ Дала неӀ елла ма елли, бехказлон неӀ елла вайна. Иза вайна делла совгӀат ду, вайна хьалхара хиллачарна хилла а дац и совгӀат. И нуьцкъара вигнарг вуй. Тахана, масалан, ша автобус тӀехь воьдуш хилахь, гӀала юкъахь хилахь, ша хьалацахь нагахь санна, иза факт ма яц и. ТӀаккха хьо хьалацахь нагахь санна, цара нуьцкъара хьо дӀавуьгуш хилахь, тӀаккха хьан бехказло хир ю Далла гергахь. Цундела иштта динехь, масалан, бусулба саго динехь, цо тоба дан деза, дохко вала а веза. ТӀаккха иза вахийтинехь, масалан, цуьнга амар дина цхьаммо вахийтинехь, и вахийтинчо а тоба дан деза, цига ваханчо а тоба дан деза. والله أعلم. بارك الله فيك. Герз Ӏамда ваханехь, башхалла яц, иза хӀуъа бахьана долуш цига ваханехь а, иза хьукм цунна цхьаъ хир ду. Иза нуьцкъара вахана вацахь, цунна хьукм цхьаъ хир ду, цунна башхалла яц, цунна цхьа бехказло яц, керста арми юкъе вахана, цунна герз Ӏамда а бакъо яц, то есть цхьана пайдан дуьхьал, хӀинца, масалан, вайн билггала Дала вахийтина, масалан, тахана, вайн цунна именно цхьаболчу нахана, бусулбачу нахана, муха хета хаьий шуна цхьа, и цхьа проблема йоцуш санна хета-кх иза, масалан. Кхузахь конкретно хьоьга, хӀан-хӀа, яра мегаш дац, яра цӀе доза ду. Дала вахьдиллина цӀе доза ду яра. И цӀе дозал хьо тӀехьаваьлча, хӀинца хьуна, тахана хьуна кхечу болу маттаца дийцича боху, хьо цӀе дозал хьо дехьавала, хьо дин чуьра араволуш ву бохуш долу хӀума, тахана и хӀума дан бай бакъо яц, иза мел чӀогӀа политически важно делахь а, и мел чӀогӀа стратегически ход делахь а, иза мел чӀогӀа цунна шена дагахь и хӀилла хетахь а, масалан, цхьаболчара хӀилла ду олу иза, масалан. ТӀаккха цхьаболчара, масалан, иза цунна мел чӀогӀа пайда хетахь а, иза вай дан бакъо ца хилча, Дала вайна бакъо луш ца хилча, вай иза дан бакъо яц. Тахана герзан кечам бан боху цо, масалан. ТӀаккха керста арми юкъе вахана, ца бича хьоьга и кечам ца бойтуша, то есть кхин цхьа агӀо бац иза, масалан. ТӀаккха хуьлийла иза, масалан, герз эцна ша тренироваться деш. Хуьлийла иза, масалан, цхьанхьа страйкбол ловш, масалан. Хуьлийла иза цхьанхьа кхечу махка а вахана, и герз Ӏамдан воьдуш, масалан. Тахана вайна ма хаари, вайна шена ваха лууш, герз Ӏамдан лууш волчун меттигаш ма яй тахана. И цига юкъе вахана, оцу керста арми юкъе вахана, цу юкъахь ца Ӏамийча. Цу юкъе вахана волу саг, цо, масалан, иза юкъе воьду, шен дагахь герз Ӏамдан. Иштта шен дагахь и герз Ӏамдан аьлла бахана цу юкъе бахана ара ца бевллаш мел бу хаьий хьуна? Араваьлларг хир ву цхьаъ, шиъ, 10, 15, цхьа нормально цхьа дог даркделла а доцуш цхьа нормально хила болу адамаш юкъе арабевлла цу юкъахь боьхалла ма гина. И боьхалла хаза а елла, цунах фитан а хилла, и машенаш кера а яьхкина, и герз кера а деана, и тӀема бевлла лелаш берш мел дукха бу хаьий хьуна? Хьо оцу юкъе 1000 юкъе саг юкъе вахча, цу юкъера 10, 15, 100 аравалийта, ну, и 900 цу юкъахь ма висехьа. То есть изза неӀ ю царниг а, то есть изза фитан ду царна хилларг а. Тахана суна бевза, вайн гергара дехьа-сехьа болуш болу нах, цхьа а адамо лоруш хилла а доцуш долу, цхьа наркоманаш, дехьа-сехьа буьйлабелла лелаш хилла болу нах тахана, изза Украина юкъа а яьлла, цига баха а бахана, миллионераш хилла Ӏаш бу тахана, масалан, 300, 350 тысяч тӀе а доху баттахь. Цига дӀа а бахана, бийшина Ӏаркки хьабоху, 2-3 миллион счёт тӀе вахьа долу, масалан. Иза инзар доккха фитан ма дай иза. Ша хӀун яхьа динг, шен розыск дӀаяккха вахийтинерий, ша дӀахоьцур вац элирий, эс дирий, важа дирий бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш. То есть адамийн ала хӀумам оправдание массерий а ма хуьлий, но тахана вайн мега я ца мега вай, и доза довза деза вайна. Тахана адамо, бусулба саго, ша иштта болуш болу ког, масалан, шен эхартах гӀуьртина болу ког буй, иза боккхучу хенахьа, мел кӀезга а хотя бы мутаӀеллимиг хеттина, я Ӏелим сагиг хеттина, и цхьаьнгге дагаваьлла, масалан, иштта дан мегийтехь шена. Тахана герзан тӀехула, я герз Ӏамадархьама, балхох мегийтехь ша, я корочка хилийтархьама киснахь балхох мегийтехь аьлла. Иза хатта деза, иза шен динах, исламах, керстаналлах доьзна долу хӀума тахана бусулба сагана бала хила безаш ма бай. Тахана шен цхьа элементарно дуьненах гӀуьртина долу хӀума, цхьа кӀеззиг долуш долу, дай бизнесах гӀуьртина долу хӀума, и цхьа тӀе ма Ӏоттаделла, и дийнахь буьйсина корта чу а буьлли, цу чуьра ара ца волуш, Ӏам ма дой цо иза, масалан, и полностью. Цунна еша, язъян хууш хир дац цунна, масалан, тахана Instagram чуьра цхьа хӀума дӀахатта, любой тема йойс цунна цу чохь, масалан, лайк муха гӀоттайо, цу тӀе латта хьанга гӀоттийна, хьанна гӀоттийна, иза мичахь гӀоттийна, муха гӀоттийна. Мел дерг хаьа цунна, хӀунда хаьа цунна шен бала хила дера. Тахана цундела шен динаца бала хила безаш бу бусулба саг. ТӀаккха тахана и иштта вахана волу саг, масалан, герз Ӏамадан воьду ша, я цхьа пайда бан воьду ша, я цхьа пайда хир бу аьлла волуш волу сага цо уже дуста дезаш ду. Керстаналлий, пайдий дуьстича, цкъа а душ дац. Тахана пайдий зе дустиш йолуш ду, тахана цхьа жимий, доккхий, я цхьа ши къа хуьлу цунна хьалха. Жимо дерг до цо доккхо долу къа ца дархьама. Я, масалан, цхьа пайдий зе дуста а дусти цхьа гинйо, цхьа даже хьарам долуш долу хӀума а тахана, и тахана, я хьакха ю цо, я, масалан, и ца юуш чекхволу иза, масалан, хьарам ма ю хьакха я, амма валар кхин а доккхо ду цунна, масалан, мацалла валар. Ткъа иштта меттехь хьакха ю цо, иштта меттигаш вайна мегаш йолу меттигаш билгалйина. Амма тахана керстаналла до ша, я, масалан, пайда бо ша аьлла, цунна дустам хилча, эцу меттехьа цо керстаналла дан йиш йолуш вац пайдан тӀехула. Тахана дукха болчу нехан, даже цхьайолу цӀелла тобанаш ю тахана, и терз дуй, и терз галдаьлла. Тахана, масалан, и ихванаш бу бохуш берш, церан и терз гал иккхина, цара, масалан, парламент юкъе ваха магадо цара, депутат ваха магадо цара, паччахь гӀотта магадо цара, демократи царний судить деш, цуьнца царний править деш, цуьнца дӀабаха а магадо цара, и именно и терз галдалар бахьана долуш. И терза, масалан, пайдий зе бохуш долу терз дуй, и терз ду церан гал иккхинарг. Оцу меттехьа, масалан, керстаналла деш пайда барха, я, масалан, «أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب», бо Дала Къуръан чохьа, нахе дика дерг де бохуша, шаьш бицбелла шуна, бо Дала, жуьгтишка. Шаьш бицбелла шуна. То шайна тӀе, шаьш тахана керстаналла чу а боьлхуша, нахана цхьа пайда бархьама бохуша, и хӀума леладан вай бакъо йолуш дац. Цара олу-кх иза, масалан, вай тахана, вай деш дерг хьарам хӀума делахь, кхидерг делахь, амма нах тахана вай дӀагӀертахь, вай юкъе боьлхахь, вай внедрить ца дахь, цу юкъахь, масалан, керста саг волчул а бусулба саг хилар гӀоли ма дай, зулам кӀезго хир ма дай бохуша, тахана нах цхьаболчара баха а магадо тахана, вайн цӀахь а бевзаш бу, и суннийча бу бохуш, Ингушетехь бехаш берш. Тахана сотрудник ваха магадо цара, и пайдий зе терз гал эккхархьама, хета, и цунна тӀехула и бахьана долуш. Цундела и терз гал иккхича, оцу меттехьа адам тиларч даха кхерам бу. Цундела тахана керстаналла цхьанна агӀор, цхьанна терзаца, цхьанна Ӏелимаш нахана гергахьа, керстаналла дан йиш йолуш дац, цхьа пайда бар аьлла, я цу юкъахь цхьа доккха маслахьат дар аьлла, керстаналла дан йиш йолуша меттиг вайна ца еана, и керстаналла цхьана меттехь дан мегаш ду вайна ма хаара. И керстаналла нуьцкъара хьоьга дойтуш делахь бен дан мегаш дац иза. Валлаху аӀлам. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Соьга хаьттича, соьга хаьттича хьо валехьа, суна цу тӀехьа тоба дичхьана тоам бу аьлла хета, дохко а ваьлла, Айхьа дина долу гӀалат, масалан, хьуна гӀалат билгалдаьллехь, тӀаккха эцу меттехьа ахьа а тоба дан деза, масалан, ахьа цхьа пурба а делла уьш бахана хиллехь. ТӀаккха и цара а тоба дан деза, цига бахана болу берашка иза хаам бан беза, иза мегаш ца хилар, иза дика ца хилар. ТӀаккха вай билгалдира, иза, масалан, церан агӀо, цигахь йолуш йолу агӀо, масалан, и шаьш дӀабиггалца собар дан дийш бара, уьш хӀунда аьлча вайна хьан хууш долу хӀуманца цига хьо дӀавахча, я хьо цара дӀавигча, цигахь башхалла йолуш хӀума дац, иштта, и ахча доккхий хьан вохуш ву, иза цхьа тюрьма чу вулуш вац, и дезертир ву аьлла. Египтехь, масалан, шен хеннахь ара ца ваьлча, дезертир ву олий, шина шарахь тюрьма чу вулу цара, масалан. ТӀаккха и цундела соьга хаьттича, Аллаху аӀлам, бакъо яцара и дан, и сайга хаьттина аса дайтур а дацара. Цу меттехьа Тоба дичхьана, цу тӀехь кхин цхьа бехказлонаш яц, цхьа кхин ер дан деза, важа дан деза аьлла, цунах кхета а кхетта, цу хӀуманах кхета, иза гӀалат хилий, иза мегаш ца хилий, цунах тоба а дина дохко ваьлчхьана, Далла гергахь хьо цӀанлуш ву, иншааллахӀ. Иштта а хьайн бериг алахьа, царна а декъалалла хила ю-кх иза. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, цунах лаьцна, мажах лаьцна аьлча, и мажан барам динехьа оккхул лело еза, оккхул дӀаяккха йиш йолуш ду аьлла деана, вайна хууш цхьа а хьадис дац, билгалла Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисашкахьа, «جزوا الشوارب وأرخوا اللحى» аьлла ду, «ووفروا اللحى» аьлла ду. Мекх дӀатоха, мекх дӀатухуш хила, я дац деш хила аьлла, деана долу дешнаш иштта ду. Маж дӀахоьцу, дӀахеца аьлла а деана, Ӏаддитта аьлла а деана, куьг ма Ӏитта аьлла а деана, тӀаккха и мажах лаьцна долу хьал иштта ду. ТӀаккха и Делан Элчанан суннате, Делан Элчанан суннате вай хьовсича, Делан Элчанера цхьана меттехь деана дац, цо цхьанхьа дӀаайина, я йистах араяьлларг, я акхабаьлла болу мас, цо дӀабаьккхина, я дӀабаккха магадина, я мегар ду аьлла, цхьа мас бен боцуш волу сага а, цуьнга и мас, массара массо а бийла а бийлаш, цунна мажах бийла а бийлаш хилла волу, и мас дӀабаьккхина аьлла Делан Элчано, цунна инкарло йина, хьан мас тӀехь дехаш малайкаш гора шена аьлла. ТӀаккха цунна юьхь тӀехь масайтта мас бен хила а ца хилла. ТӀаккха эхь хеташ цо дӀабаьккхина иза, масалан, иза кегийчу нахана хьокъехь ду-кх иза. ТӀаккха вайн билгал долург хӀун ду, Делан Элчано маж дӀахеца аьлла, Ӏаддитта аьлла, хье е аьлла, иза Делан Элчанан амр ду, Бухари, Муслим чохь малх санна долу хьадисаш тӀехь деана а ду. ТӀаккха маж вайн ма хаари, АллахӀ Дала боьрша сагана кхоьллина суннат ду иза. Кхоьллина суннат ду Къуръан чохь, Къуръан чохь хьахдо иза, ХӀаруна, Мусаса маж тӀера хьалаьцна хилла аьлла, Ӏаддитахьа, дӀахецахьара шен маж аьлла. Церан заманехь массо а хенахь, массо а боьрша нехан, боьрша нехан массо а хенахь маж хилла ю. Иза вайна хаа дезаш ду. Боьрша сага АллахӀ Дала иштта кхоьллина ву маж йолуш. Цу хенахь керста, жуьгти, мушрик, ша мел йолу маж лелош хилла. Массо а ша мел йолу маж лелош хилла. Маж йоцург боьрша хеташ ца хилла, цкъа а. ТӀаккха дуьххьара, масалан, Захаби кабаир дуьйцучу хенахь, жайни чохь даккхий къинош дуьйцучу хенахь, цо олу, и дуьххьара маж дӀаяккха гӀиртинарш, и дӀаеккхинарш уьш Лут-пайхамар къам ду аьлла. И Лут-пайхамар къам вай ма хаьа, боьрша саг царний лелаш къам хилла-кх, дуьххьара и къа юкъе деккхинарш уьш бу-кх. И дуьххьара и маж ешнарш уьш бу боху вовшах хазбала гӀертача, и хаздан гӀертача, то есть вовшах чам хилийта, цара дуьххьара маж дӀаеккхинарш уьш бу олу Захабичо шен оцу кабаир олуш долу жайни чохь. Цундела вайна хаа деза, боьрша саго маж дӀаяккха, дага ма деъна хаа деза, ша хьанах тарлуш ву. Ша боьрша йоцу хӀуманах тарлуш вуй хаа деза цунна. Иза цхьаъ ду. ТӀаккха и мажи барам дӀаайба мега аьлла элира ахьа, и мажа, и барам дӀаайба мегар ду аьлла долу къамел Ибн Ӏумаригара деана ду. Делан Элчанера деана дац, Ибн Ӏумар Делан Элчан накъост ву, вайн ма хаари, цо хьахдина и, цуьнгара деана иза, цо магош хилла аьлла и лууш болу барам, и лууш болу барам дукхачу хьолахь боьрша нехан хуьлуш болу мажи барам бу аьлла, цу тӀехь къияс йина цо, масалан, и буйне иза хьалаьцча, и маж, и буйне, масалан, шен чӀенга хьа а лаьцна, и чӀенги тӀера лахьа цо буй хьалаьцча, цу тӀе арабовлуш болу мас буй, и цунна арабалахьа, иза дӀатоха мегар ду аьлла Ибн Ӏумарс. Ибн Ӏумари мазхаб ду иза. ТӀаккха иза муха дийча, Ӏелимаш саги я Делан Элчан накъости мазхабашка хьахдина, иза долуш ду. Иза деана ду, тӀаккха иза муха дийча а, маж дӀаяккхар лоруш дац иза. Маж дӀаяккхар хӀунда аьлча, цу тӀехь цхьана Ӏелимаш нехан къамел ду цу хьокъехь. Цундела иза иштта кхераме дац, маж дӀаяккхар санна, масалан, цунна маж цхьа, ну, масхьари ма ца йолу иза, дукхах болу боьрша нехан и маж оцу буйнел сов йолуш ца хуьлу. Ткъа цундела иза массарна оьшуш дац. Цхьаболу нах хуьлу, масалан, и маж новкъа йолуш, чорпан чу Ӏитталаш, до цӀонга тӀе кхаччалца, и вахьйоьдуш боьрша нах хуьлу, иза масхьари ца хуьлу иза. И царна шайна, масалан, и новкъа елахь, и чӀогӀа новкъа елахь, царна и агӀо бу-кх иза вай динехь болуша беана. Амма и маж нисвеш ши, масалан, и маж цунна хьахдинарг хӀун ду, и буйнал сов яьлларг дӀаайа мега аьлла ду. Амма и маж нисо йиш йолуш да до, дехьарса я до, кадыровгӀар ма дарри, и нисса еш лела йиш йолуш вац, царах тар ца вала мегар дацара и да. Цунаха маж ша майра вахьаялийта езаш ю, Ӏаддита езаш ю, Делан Элчано ма-аллара куьг ца Ӏуьттуш, Ӏаддита езаш ю иза. ТӀаккха шена илла-билла цхьа новкъа елахь вай ма-аллара, и дӀатоха агӀо цунна йолуш ю вайн ма хаари вай динехь. Амма мекх хьокъехь аьлча, и мекх а Делан Элчано дӀатоха аьлла ду, дац де аьлла а ду. ТӀаккха Ӏелимаш наха хӀун олу, цунна бехох болу барам, цунна и хьарам хуьлуш болу барам Делан Элчано хьахдина хьадискахьа, хьайца йоӀ ма йоуьйтийла ахь цуьнга аьлла, оцу мекхиг. ТӀаккха и балда тӀе вахьдаьлла йиш йолуш дац олу Ӏеламнаха. И балда тӀе вахьдаьлларг уже хьарам хуьлуш ду, мегаш дац иза. И балда тӀе вахьдаьллехь дӀадаккха дезаш ду иза. ТӀаккха и цуьнан барам иза бу, цуьнан яхалла ю, цуьнан вахьйогӀуш йолу агӀо. Цуьнан по бокам дӀайоьдучун барам бац хьуна. Ӏумар ибн ал-Хаттаби хилла, масалан, и агӀо тӀе дӀабоьдуш долу мекх дуй, иза деха хилла цунна. То есть маж юкъе дӀакхечу йолу агӀо ю, иза цуьнан барам бац. Амма вахьдолуш долу мекх дуй, балда тӀе вахьдалийта йиш йолуш дац и мекх. Цунна, цо иза дӀатоха дезаш ду. ТӀаккха йоца йолуш йолу агӀо аьлла, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, то есть именно мелла дӀадаша йиш ю иза яц аьлла, оцу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. ТӀаккха дукхах болчара мегар дац, дӀадаша мегар дац аьлла, дӀадаша мегар дац, дӀатоха деза аьлла. То есть иза де тукарца, я машинкица дӀатоха деза. Шен малов короткий насадка а хӀоттийна дӀатоха йиш йолуш ду иза, амма дӀадашар дика дац, цхьаболчара Ӏеламнаха хьахдо иза мегар дац олий. То есть иза цхьа, но иза цхьаболу Делан элчан накъосташкара, табиӀинашкара деана, цара дӀадошуш хилла аьлла. Амма дукхах болчара дика ца дуьйцу иза. ДӀадашар дуй, масалан, тем более хӀора дийнахь дӀадашар. ДӀадошахьа. Цундела гӀоли дерг, цигахь уггар гӀоли дерг, иза, масалан, машинкица дӀаларгар ду, ткъа дӀаларгар цунна шега юхадоьрзур ду, шена деха леладан иза лаахь, доккха леладан иза лаахь, и цо шен балда тӀе вахьдолуш дерг цо дӀадеккхичхьана, цунна кхачам хуьлуш бу цунах, валлаху аӀлам. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза налево, направо дӀасадахар, маж юкъе дӀадоьдуш йолу агӀо, цигахь цхьа новкъа яц, и лакха а вара хьайиъна хуьлахь а, цхьа а новкъа яц, балда тӀе вахьа ца даьллачхьана, то есть иза вахьдоьдуш ца хилчхьана. Керстанехан муха хуьлуш ду? Керстанехан, масалан, цара балдаш тӀе вахьдолийти, цунна бага чу Ӏачу дуй, бага а дӀакъайлайоккхуш хуьлу церан керстанехан мекх дуй, царах тар ма ле аьлла вайга Делан элчано. ТӀаккха иза, масалан, вукхеран, масалан, мажа, вукху жуьгташи, цара и шайн бакинбарчий, уьш вахьа яхйо цара, мажанна тӀе хуьлда вахьа йоьдуш. Царах а тар ма ле аьлла вайга. Цундела вайга маж дӀахеца аьлла, мекх дац де аьлла. Иза царах а тар ца валархьама ду иза, валлаху аӀлам. Ша мажан определение муха ю дийцича, ша маж определение цунна йийцича, мажа лахьара, то есть шин челюсть тӀе болуш болу мас бу иза. То есть челюсть, нижний челюсть тӀе болуш болу мас бу иза. ТӀаккха иза, масалан, дукхачу нехан, то есть дукхах болчу нехан бестинг тӀе хьалайолуш ца хилла, иза бестинг тӀе хьалаяьллехь, иза маж лоруш яц, иза юьхь тӀе баьлла чо лоруш бу. То есть юьхь тӀе иза, масалан, цхьаболчеран хӀух бӀаьрга кӀел хьалабаьлла мас, масалан. Я вортан тӀехула вахьа йоьдуш хилла, и вортан тӀериг маж лоруш яц. И ворти челюсти къастош йолу лини юй, оцу тӀехь ерг маж ю, цул лахьара ерг, оцу маж тӀе вахьа йолуш, оцу вортан тӀе вахьа йолуш ерг, иза уже маж лоруш яц. ТӀаккха я тӀехьол дӀайоьдуш хуьлийла цунна иза, я лахьол лаг тӀе вахьа йоьдуш хуьлийла цунна иза, цхьаболчеран, масалан, накхана тӀе кхаччалца, и мас къаста ца кхаьчча, вахьа доьдуш хуьлу, иза дегӀа тӀера чо лоруш бу иза. Маж лоруш яц, цунна дегӀа тӀера чо вайн ма хаарий, шена лаьа дӀаайба йиш йолуш бу. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Прическашах лаьцна аьлча тахана, бусулба сага шен мел долу дахар Делан элчанна, алейхиссалату вассалам, тардан гӀерташ хила везаш ву бусулба саг. Тахана цунна мас хуьлийла, иза мекх хуьлийла, маж хуьлийла, ша мел ерг а Делан элчанера хьаэцна хила езаш ю. ТӀаккха Делан элчано бохуш дерг дан дезаш ву иза. ТӀаккха Делан элчано, алейхиссалату вассалам, мас хьокъехь лаьцна аьлла деанарг хӀун ду? Делан элчано: «اتركه كله أو قصره كله», аьлла цо. Айхьа мас лелош хилахь, мас Ӏаддита, хье ца еш. Я дӀайоккхуш хилахь, мел ерг дӀаяккха аьлла цо. То есть юкъ-юкъе дӀайохуш, цхьа ерг Ӏаддуьтуш, цхьа ерг дӀайохуш а ца лелош. И тӀаккха цигахь вайн билгал долуш дерг хӀун ду? Ша Делан элчано мас лелийна, еха мас лелийна цо, цунна яхалла боьрша саганна хӀоттийна болу барам, иза белах кхеташ ца кхеташ хила йиш йолуш ю уггар еха мас боьрша саги. Белах кхеташ ца кхеташ. ТӀаккха белашал тӀехъяла йиш йолуш яц боьрша саги мас. ТӀаккха и боьрша саго и мас лелош хилахь зудчух тера лело йиш йолуш а яц. Тахана цхьаболу бусулба вежарша ма леладарий. Хвостикаш деший, ободокаш юхуший, цхьа хӀун ю ца ховш лелош, масалан, керстах тарвала гӀерташ дуй. ТӀаккха боьрша сагах тера хила везаш. Делан элчанна еха мас хилла, еха мас хилла. Амма Делан элчано хьо суннат ду аьлла лелош ма вай иза. Делан элчано ма лелар лелий иза. Делан элчано коьртахь хӀума лелийна ша мас лелош хенахь. ТӀаккха ахь мас, ахь, масалан, суннат ду бохуш, мас лелайо ахь, амма Делан элча санна ца лела хьо, масалан. ТӀаккха цунах суннат кхочуш ма ца хуьлу цунна. Тахана боьрша сага Делан элча, алейхиссалату вассалам, коьртахь хӀума йоцуша, Ӏеламнаха ма хьахдарий, шозза бен гина а вац олуш шайн накъосташна. Шозза бен гина а вац коьртахь хӀума йоцуш. То есть коьртахьа мас къайлаяьккхина йоцуш дуй. Делан элчано шен мас чалманца я коьрта туьллуш йолу хӀуманца къайлайоккхуш хилла. Цундела боьрша сага, бусулба сага, билггал бусулба сага, ша тахана еха мас лелош валахь, зудчух тера цо и лело бакъо йиш йолуш яц. ДогӀа цхьа дӀа а хьоькхуш, цхьа чолкаш дӀасакхуьйсуш дуй, боьрша сага товш вац иштта лелаш. Тем более, шен къоман юкъахь йогӀуш яцахь иза, даже еха масса а шен къоман юкъахь товш яцахь, я, масалан, шен къоман юкъахь цунна ала хӀума долуш хир далахь, иза ма лелае боху Ӏеламнаха, хӀунда аьлча и еха мас лелар суннат лоруш дац, дин чохь суннат лоруш дац иза. Делан Элчано дина иза, цо шен Ӏадат санна лелийна иза. ХӀунда аьлча Делан Элчан заманехь еха мас лелош хилла Ӏарбоша. ТӀаккха, амма Делан Элчано иза цхьанхьа лело еза, я иза дика ду, я иза суннат ду, я иза хаза ду аьлла, хьахдина цхьа а хӀума дац. Делан Элчано хьахдинарг хӀун ду? Шайн еха мас йолчо и мас дика лелайойла аьлла ду Делан Элчано. Хаза лелайойла, цунна, цуьнга хьажа а хьожуш дуй, догӀа цхьа, хӀун олу цунах, цхьа ирча а ца лелош дуй. Шаьш мас лелош балахь а дика лелае аьлла Делан Элчано мас. ТӀаккха, амма и вайн ма хаари, и цо и масса, масалан, шен къоман юкъахь цунна иза йогӀуш яцахь, еха мас эр ду-кх вай, йогӀуш яцахь цунна иза, я шена цхьа ала хӀума долуш, я боьршалла цунна цхьа гал йоккхуш хуьлу-кх, масалан, иза Ӏадат царна догӀуш ду иза, амма Делан Элчан Ӏадат хилла ду иза Делан Элчан заманехь. Амма цо иза Делан Элчано лелийна аьлла лела а еш, цунна бехказлонаш лара а еш, цо лелехь цунна ял хир ю цунах. Амма, масалан, Ӏеламнаха олу хӀинца, и масса Делан Элчано лелийна, но цхьана къоман юкъахь ахь хеттича, цхьана къоман юкъахь йогӀуш яц-кх иза, масалан. ЙогӀуш яц, царна ирча хеташ ду-кх иза, масалан. И мас лелар. Иза меттехьа, и Ӏадат царна доьзна долу хӀума ца лелийча гӀоли ду олу Ӏеламнаха, иза, масалан, шен къоман юкъахь ирча хеташ далахь. Я иза цхьаъ ду. ШолгӀа, шолгӀаниг, цу хьокъехьа, и мас юй, и коьрта прическа, масалан, прическа эр ду-кх вай. И прическа тахана вайн юкъахь даьржина дерг хӀун ду, тахана цхьа керста нах санна, и корта тобеш тахана кегий нах илла-билла дукха го хьуна, и хӀума цу нахана билгал дан дезаш ду. Тахана вай дийца ца дийцича, уьш царна девзаш дац, и хӀуманаш тахана бусулба сага цхьанна агӀора, бусулба сага цхьанна агӀор тахана керста сагах тера лелаш йолуш вац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена арахь вогӀучу хенахь, цхьа жима саг гинчу хенахь, и тӀехула йолу мас йита а йитина, дехьа-сехьара мас дӀаеккхина, жима саг гина-кх цунна, бер гина-кх цунна, арадаьлла. И Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, яра хӀун ю ахь йинарг аьлла. Айхьа юьтуш елахь йита и мас, меллиг цхьатера, айхьа дӀайоккхуш елахь, меллиг дӀаяккха иза аьлла. То есть дӀабошуш балахь, корта дӀабаша, я дӀалургаш балахь, дӀаларг, я, масалан, Ӏаддита меш яхъе. И цунах вайн билггал хаа дезаш дерг хӀун ду иза, вай цхьана агӀор керста нахаха тера бала йиш йолуш бац. Вайн тахана футболисто, масалан, доцанахь хьалха цхьа чолка а йитина, доцахь Роналдо вара, цхьаъ вара ваьлла, масалан, цу хенахь вайн дагадогӀу, вай къоман юкъахь бераш, и хӀун олу цунах хьалха, и кӀунзал битина лелаш бераш дара-кх вайн юкъахь, дукха дара-кх иза даьржина. Ткъа тахана цхьа любой цхьа керста саг волу, я цхьа певец волу, я цхьа актер волу, цунах тарбала гӀерташ прическаш йо тахана кегийчу наха. Царах тарбала гӀерташ лела а лела, иза мегаш дац, иза хьарам ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина: «من تشبه بقوم فهو منهم», аьлла. Цхьана къомах тарвала гӀерташ волу саг, иза царах ву хьуна аьлла. Церан хьукам хьаоьцуш ву хьуна иза аьлла. Цундела керста нахах вай тардала йиш йолуш дац. И тӀаккха ша мас лелош елахьа, ша, масалан, меллиг цхьатера лело еза, я меллиг цхьатера дӀаяккха еза, я меллиг цхьатера дӀаларга еза. Амма Ӏеламнаха хьахдо, масалан, тахана, хӀинца тахана цхьа вайн юкъахь яьржина цхьа прическа ю-кх, цхьа полубокс олуш йолу, или, масалан, цхьа обычно вайн юкъахь яьржина, цхьа жима, по бокам жима йоцо хуьлу цунна, тӀехула жима ехо хуьлу цунна. Иза, масалан, цу прическах лаьцна аьлча, цу хьадис юкъа йогӀу иза аьлча, Ӏеламнаха олу, иза тахана керстанех прическа яц тахана, я, масалан, уьш билггал бовлуш, я церан ю аьлла йолуш, тахана мел долу адаман юкъа лелаш ю иза, и обычно долуш долу адамо лелош прическа ю иза. Цундела дукха йоккха башхало ца хилчхьана, цхьа цӀена дӀалергина йоцуш, масалан, агӀонаш ю, цӀена дӀалергина а йоцуш, иза цхьа жима йоцо хиларх галдаьлла хӀума дац олу цара. Амма цхьа билггала цхьа дукха ирча гина, я тӀехула цхьа дукха а юьтуш, по бокам полностью дӀайохуш, я наоборот, по бокам юьтуш тӀехула дӀайохуш иза хилахьа, иза мегар дац, иза хьарам хир ду олу Ӏеламнаха. Валлаху аӀлам. Коьртахь хӀума лелор суннат ду. Коьртахь хӀума лелор суннат ду, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀума лелийна ю. Ткъа тем более тахана бусулба саг керста сагах къаьсташ билгало ю иза. Тахана бусулба сагана, массо а хенахь хилла ду иза, бусулба сага шен духарца къаста везаш ву. ТӀаккха оцу духарх цхьа дакъа ду иза. Тахана ма хечий, коччий уже дӀатаръелла вай, вайна йиш ерг хӀун ю, вайна йиш ерг коьртахь йолуш йолу хӀума ю. ТӀаккха иза бусулба саг сифат ду. ТӀаккха иза бусулба массеран цхьанний къовсам бац цу тӀехь, цхьанний разногласие яц цу тӀехь. И бусулбачу нехан сифатах сифат ду аьлла, масалан, коьрта туьйсуш йолу хӀума, масалан. И цунаха бусулба сага керста сагах къаставеш ву. Тахана, масалан, хьо Францехь валахь, хьо миччахь валахь, масалан, тахана хьуна, масалан, пестелина гӀала юкъахь вогӀуш цхьа саг гахь, цхьанне разногласие яц кхой, иза хьуна бусулба хетар вуй. Ткъа цунаха хьо цо керстах цо хьо къастош хилча, иза вай динах ду. Ша Делан Элчано лелийний аьлча, Делан Элчано лела а дина иза. Валлаху аӀлам.